Buenas tardes. En este caso les daré a conocer el cuarto procedimiento que forma parte de la enfermería de la madre y el recién nacido, el cual corresponde a la auscultación de la frecuencia cardíaca fetal. Primeramente, la frecuencia cardíaca fetal es la cuantificación del número de latidos cardíacos del feto durante un minuto. Los objetivos principales de este procedimiento son identificar la frecuencia, ritmo e intensidad de la frecuencia cardíaca fetal, y el segundo viene siendo verificar la vitalidad y el bienestar del feto. El equipo y material que vamos a utilizar para realizar este procedimiento pues es una hoja de valoración de riesgo perinatal, una pluma, el estetoscopio de Pinar o si no el fetoscopio y el reloj con segundero. Los pasos a seguir para llevar a cabo este procedimiento primeramente es recibir a la gestante y verificar sus datos. Después, informar a la gestante sobre el procedimiento que se le va a realizar para que se sienta en confianza. El tercer punto es preparar el material y equipo. Es muy importante este paso porque así el procedimiento suele ser más rápido. En el cuarto punto vamos a realizar el lavado de manos según la OMS. Posteriormente vamos a colocar a la paciente en decúbito dorsal, ya que esta es la posición que mejor nos permite tomar la frecuencia cardíaca fetal. Luego vamos a descubrir la región abdominal de la paciente y vamos a colocar una toalla en la parte superior e inferior del abdomen para cuidar la intimidad de esta. El séptimo paso consta de realizar la segunda maniobra de Leopold, ya que esta permite localizar el dorso fetal. El octavo paso es colocar el estetoscopio de Pinar o el fetoscopio perpendicularmente sobre el hombro fetal anterior. Y el noveno consta de apoyar el pabellón de la oreja para ubicar el foco. El décimo paso es ejercer una suave presión continua sobre el estetoscopio. El 11 es con la mano libre tomar el pulso de la madre y retirar la mano que sujete el estetoscopio y con esa mano palpa el útero para valorar la presencia de alguna contracción. Seleccioné esa imagen porque se me hizo la más adecuada, ya que está muy bien explicada y explica cada uno de los 3 pasos que está en esta diapositiva. El punto 13 es realizar de nuevo el lavado de manos según la OMS y el punto 14 pues es registrar la frecuencia cardíaca fetal en la hoja de anotaciones. Ahí les coloqué una tabla que es de los valores normales de la frecuencia cardíaca fetal. De esa manera se realiza la frecuencia cardíaca fetal. Aquí se muestran las referencias bibliográficas de la cual yo saqué la información para realizar este video.